Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak RT, Pak RW, waduh. Ini dia yang kita tunggu-tunggu nih, Pak RW 06. Eh bang, malam minggu makan sekuteng rasa nikmat di tempat wisata. Yang kita tunggu-tunggu Pak RW udah datang. Yang terhormat Bapak RW kita, RW 05 kan begitu? Oh, RW 06, Bapak 05, Pak. Dia nggak jauh sampai sih. Iya. Oh, yang tadi kita tunggu-tungguin. Iya. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu. Warnanya merah, udah pasti matang. Mata saya ngantuk, lama menunggu. Saya kira Pak RW nggak jadi datang. Abang bisa aja bang, maklum bang, Pak RW ini banyak acara. Yang ngurusin warganya dulu bang. Lagi juga bang, pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai, kita cium tangan. Pak RW janji udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Loh, itu juga bang di luar kekuasaan kita. Namanya kita manusia, bukan begitu bang? Bener bang kata abang. Eh bang, hujan lebat pergi mengaji dari rumah ke pasar Minggu. Emang kalau jadi pejabat bang, kudu mendapati janji jangan sampai masyarakat rame menunggu. Lah kesian bang, dari jam 7 belum sampai-sampai tuh pejabat lah begitu. Alhamdulillah pada RW udah sampai nih. Alhamdulillah Pak RW ini nggak begitu orangnya. Dia baik hati bang. Oh gitu bang? Dia lagi juga bang naik kereta duduk di gerbong dari Pluit ke Bekasi. Orang kata Pak RW kagak sombong. Dia lagi ngitung duit, orang liwat dikasih. Waduh, kasih duit bang. Kagak dikasih liwat dihitung-hitung aja. Wah, sikit kasih duit bang. Tapi bang, nih ngomong-ngomong di kiri kanan mire-mire siapa bang nih? Eh asistennya Pak RW. Pak RW kemana aja diikut. Dikawal sama dia. Di Jawara. Iya, Jawara. Bang, saya juga punya nih Jawara bang, tapi ini nggak bawa golok bang. Bang, di mana-mana Jawara tuh pasti bawa golok bang. Oh gitu bang. Lagi juga bang, pergi ke daerah jalannya blok, habis hujan terdengar suara kodok. Kalau Jawara nggak bawa golok, sama juga ibarat makan nggak pakai sendok, dikobok, ya jorok. Nah, bukan begitu cing? Betul kata teman saya. Ah. Merah-merah si kembang manggis jatuh ke tanah pada kejemur. Kalau Jawara yang dibawa lingis tadi bilang dia mau gali sumur. Ah, bisa aja bang. Nah, ini Jawara bang nih. Iya. Ini siapa bang nih? Ini Jawara juga. Hah, di Jawara bang? Iya, kenapa bang? Saya kurang percaya bang. Ah, nggak bener kalau abang nggak percaya, emaknya aja nggak percaya. Eh bang, kembang kertas warnanya merah, bunyi tumbang di pinggir taman. Abang tuh nggak pantas bang jadi Jawara. Abang tuh pantasnya kusir delman. Enak aja. Hati-hati bang. Banyak rupiah bunga di taman. Jika dipandang sungguh indahnya. Nggak apa-apa bang. Ayo ke kusir delman. Nah abang. Kenapa? Kayak kudanya. Wah, jelekan. Ngomong-ngomong boleh saya nganter Pak Erwin ke dalam. Masuk bang, kalau benar-benar Jawara bang nih, bang setiap muara kan pasti ada muara. Setiap muara pasti ada buaya kita harus berhati-hati. Setiap daerah kan bang kita punya budaya, kita harus saling bang menghormati. Bukan begitu Pak RW? Di tanah Betawi bang, ada budaya yang namanya palang pintu bang. Jadi setiap ada profesi penyambutan tamu-tamu terhormat kayak sekarang, itu kudu melalui proses budaya palang pintu bang. Begitu bang. Jadi singkat kata singkat cerita, beli labu pilih yang utuh, beli yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang-abang bisa buka saya punya palang pintu, Pak RW, saya persilakan masuk. Oh, jadi saya mesti berkelahi bang. Lah iya bang. Mana palang pintu abang yang mesti dirubuhin duluan? Ntar dulu bang. Jangan lantaran banyak undangan banyak tamu, abang takut jadi berani bang nih. Bang, ih Pak RW bang. Sekiranya abang benar-benar jawara, saya mau lihat merah abang bang. Masalah tuh abang jangan khawatir bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Bener. Yang namanya orang Betawi, selangkah dua langkah udah pasti punya mainan. Punya tanah, tanemin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Wah, cakep. Eh bang, muka cemong main di empang. Dapat sepat jangan dimatiin. Ngomong siapa gampang, cepet abang buktiin. Oh jadi abang perlu Bukti bang, lu baik bang. Eh bang tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan kita cubur sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel seumur umur. Wah, sombong amat. Gua pelototin, Bang. Nah, gitu juga ya. Iya. Udah, Rahmat, jangan banyak-banyak, ntar nyontek. Nggak disangka. Eh, Pak RW, mainnya cakep juga, Bang. Cakep, Bang. Hah? Emang kalau sakit makannya bubur udah sehat, boleh makan jengkol. Ma bangsa sedikit takabur, itu mainan saya yang paling kongkol. Waduh, di pongkol segitu gimana ujungnya, Bang? Ujungnya abang mau tahu? Saya penasaran, Bang. Bang beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa hilang, tapi sarannya kalau lagi mati lampu. Eh, gelap ya. Udah hilang semua, Bang. Tapi gimana, Bang? Itu kan baru kulitnya. Saya perlu kan isinya, Bang. Maksudnya, Bang? Bisa nguruin palang pintu saya. Boleh bisa Pak RW duduk, Bang. Oh begitu? Hah. Ini palang pintu. Iya, kenapa? Yang saya tahu palang pintu kumisan, jebrosan. Ini nggak ada serem-seremnya sama sekali, Bang. Kenapa takut emang dia? Bukan masalah takut, sampai kayak ini jadi palang pintu. Eh, Bang, bawa pacul ngebersihin got buat acara di hari Jumat. Abang bawa tukang pokol berjenggot. Ini jawara apa kambing keramat? Lu ke jenggot sih lagi. Eh, sembarangan lu ngomong. Kenapa gua tamparin pagi-pagi? Enak aja lu. Punya tanah dibikin rumah. Tanah sedikit, rumahnya mini. Lu begini, gua kagak terima. Lu tahu kagak? Kenapa? Sakitnya tuh di sini. Jawara sakit hati. Sakit hati, Bang. Bang, sebenarnya apa, Bang? Nanya apa yang saya? Ada cabai merah, ada ketumbar. Bikin nasi goreng kita ke dapur. Abang punya jawara romanya kembar. Ini jawara sampai benteng tatur. Kenapa kata gua sih? Benteng tatur. Eh, hati-hati, Bang, kalau punya mulut. Kenapa? Binatang kancil badannya kecil. Masuk ke hutan nggak pernah kesasar. Biar badan saya kecil-kecil, jangan dianggap kecil. Nih terkenal preman megang tiga pasar. Gua kagak percaya. Lu tuyul pasar PSPT. Enak aja. Bang, injek-injek dia aja, Bang. Bener, Rahmat. Burung dare, burung tekukur. Bikin sarang di tempat yang tinggi. Kita jawara kudu akur. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Iya. Jawara pakai. Siapa yang melawan? Ya, golok kami lu sama gedenya. Nah, kotok ayam nih ikut lo. Lu musuh lo. Ya. Ini saudara lo. Ah. Bisa, Bang. Gue bilang apa? Yang suka makan cabai rawit. Pulang lagi. Ya. Kamu pulang. Agak. Hai. Hai, go. Hai, hai. Hai, hai, hai. Jangan, Bang, siap utangnya banyak di warung. Segitu aja, Bang lu. Eh, ngelawan lagi. Ya, gue cucur. Hebat. Ah, gimana lo makan banyak diadu kalah. Kan lo tahu. Makan soto-soto babat. Makannya malam di Jati Padang. Gue jatuh bukan lantaran lo hebat. Jadi? Lantas emang bukan habis begadang. Ya. Ya, alasan. Mana, Bang? Ya tenang, Pak Eri bisa masuk. Eh, Rahmat, lo turun. Eh, Bang, kenapa? Eh, Bang, kenapa? Malah bener lu. Lu tahu gua kalah. Asli, Cing. Bantu saya lupa. Ah, masih banyak orang lo. Ya, orang Anjir, tapi lupa. lupa gimana sih? Gak apa-apa, kalau kata Pak RW 6, jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Gak apa-apa lu lupa ke pantun, tapi jangan lupa habis sembahyang. Insya Allah semuanya nggak lupa. Iya, ikutin gua. Baik. Naik perahu Naik perahu di banjir kanal, di banjir kanal. lame-lame, Lame-lame. perahunya miring. Perahunya miring. Lo belum tahu. Lo belum tahu. Nah, juara terkenal. Jawara terkenal. Kalau di rumah, Kalau di rumah. tukang cuci piring. Ini Bantu malu-maluin banget, Cing. Bukan cuci piring, bukannya jawara catering. Bukan tuh, Bang. Yang mana? Emosi gue jadinya. Eh, Bang, baju merah, celananya merah, kain rubah oleh orang ini. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita bukti. Oh, jadi lu mau bukti? Bukti gua, Bang. Ada Pak RW 6, ada Pak RW 6, ada mau bukti. banyak apa? Baju hitam, celananya hitam. Tahu. Belinya di pasar Keramat Jati. Lo tukang berantem, gua juga tukang berantem. Yuk kita berkelahi sampai ada mati. Jadi, pegangin saja, Pak. Gua kagak setuju. Ya Pak RW. Baju kokoknya putih, belinya putih. Beli ya agak lebaran. Lu mati, lu mati. Grup kita bisa bubaran. Mati dua lewat. Mati bang. Sabar. Ya, nggak usah pakai golok. Terusin lagi, Bang. Baik, kalau begitu. Hai, hai. Tenang aja, Pak RW masuk, golok lu pakai. Kalau nggak ada gurut, sisir lu pakai. Iya. Terusin lagi, Bang. Waduh. Yang mau misahin siapa? Kagak mau misahin. Ayo lawan. Nah, gua mau tanya ame lu ada pesan terakhir gak? Apa pesan terakhir lu? Pun pepaya di pinggir sumur. Jangan dibiarin dong batangnya patah. Kalau saya kagak diumur, tolong bang dikuburin di makam pahlawan Kalibata. Siapa lu pahlawan bukan? Iya, nama orang wasiat bang, jangan ada apa-apa bang. Gimana bang? Boleh saya masuk ngantar Pak RW bang? Baik deh bang, kalau begitu bang, palang pintu udah terbuka bang deh. Dan saya bang secara pribadi mengucapkan selamat bang ya untuk warga Tebet bang yang melaksanakan festival PKT Binaan PKT dengan harapan mudah-mudahan acara berjalan lancar Amin. sesuai apa yang kita harapkan. Amin. Silakan Pak RW deh. Sang Kodok. Silakan Pak RW ditempatin.